terveystöti Porkkarvirkki. Munatinki. Se on hérna. Til norðurs. Hérna erum við áfram í Porkkarvirkki í Húnaþingi, ef þið heyrðuð ekki í mér ráðan. Hér er hleðsla sem enginn veit hvað er gömul og þetta er gamall gígtappi. Tæpum 200 metrum við sjó hérna. Og þessi hleðsla var hlaðin á víkingöld. Það er ekki alveg vitað hvort þetta er á 9. 10. eða 11. öld. Og hvort það var notað sem virki eða hvað veitir er enginn. En þetta verður virkað sem hitt fínasta virki því að það er bara rétt gatið hérna sem það var. Þurfti að loka. Við erum Borgarvirki eða North of Iceland en Húnasýsla District. Borgarvirki might have been used as a fortress back in the Viking time. It was built in the 9th, 10th, maybe in the 11th century. Nobody really knows. But this is almost a, like a natural fortress. But this is a plug of a volcano. That has been eroded, so the plug is still standing here.